Bano teacher dageza kwatwala na mundu ne tupula kubatendeka. Abo bange bayinda bakulire na Nairobi. Mbere teachidi echo akuze na Nairobi yidinda. Kale. Era dozi nga twigula olutindo. Mpulira. Bakinira mu His Excellency ya unga. Mweba olutindo baba. Era tulikwenda. Engeri gye muyidi ebusoka. Yes. Twenda omukolo gw'emangu. Nekyo olutindo olulambala. Bijo kulambala lona. Na ibiringa lwebwika. Lwebwika luti. Abange sira banga abalakira balwaliro. Abala olutindo lwebaka. Abala mlamuse bageni abo. Sanso okubala bakoba nyabo. Kale nyabo. Wasibye mtano banyabo. Nasibye bulungi. Mumuwinga ruzi. Kale, your name? My name is Nafla Esther Natasha. What do you want to be in the future when you grow up? I want to be a teacher. Teacher. Give your friend wo wundi kai. Era muwe. Wena. Sangaire kubabona ku. Wama. Sana kitaze nzeno okubonako. Sibye mtyabase. Atusige katoloze no. Muli mutieyo. Muli bulungi. Ovirire waye. Mvirire iganga. Mwinga ruzi. Mwana mukubire mu. Bakobera amaina ntoyendo okubanga okuze. Nenda kuba lawyer ngakusa. Aha. Oja kutasa igwanga. Wamana akuira asoka kutasa fulwa lero. Mwinga ruzi. Wamana akuira ko muzidalo mangu. My name is Masi Aaron Kalahuma. And I want to be an international accountant. Thank you so much. Give the next name and what you want to be. Nenda kuba pilot. Banaji. Toma nanga kumwana musoka a pilot ate nga basoka aba pilot bangi. Omusoka bulayire. My name is Benza Karunji. I want to be a doctor. Your doctor. Winga. Otandika butandisika ganja yitali ngomaenda agenze kulaba papa. Yeno tarakiriza tumale bano okubebaza. Obukono kali yatuneniza madala. Nenda yamadala. Twetaka visa.